Caring for the environment is a duty we as citizens of this beautiful country must all uphold. The simplest thing you can do is put your rubbish in the bin. It's really that simple. Bulavinaka, I'm Dee, your host on Gold FM's The Rhyme. Join me every weekday afternoon from 3 p.m. to 7 p.m. on Gold FM, only the classic hits. And remember, if we save the earth, we save ourselves. Ni sambulu binaka. Se kwengo na Vakaleleka ni no andai tukutu kwena mbungi ende indai. Ena singa kabarata kina matambosi ke burubura ni sanga ni dua bata kina madhala ni mbosi maina COP25 abe toko ni teranga kina na no ande lulu ni mata ni tu borenge mbani marama ena tikina mbimbi ongo. Tukuna buni bola ni matambosi ke burubura membaleta na ndraki beisau Patricia Espinosa ni sanga ni todo sar na kawai ni mbe mata ni tu ena no ande burubura ena kena toko ni nasa sanga ongo. Tukuna bani marama ni nuinde na nonra na rawa ni bese utaka na nonra bautu lewa na be mata ni tuongo ena kena reidi na lenga e kautamai na nraki beisau e kuria ni ndondonukina be mata ni tuongo mena torubaga na beka e torubaki e Parisi ena COP23 e sana be sigotiko na tambare ni mbula kina be bubale nonra nangone erse mbernidula ena idula ni misila. Tukuni walisdesi ni tamban nimbula Dr. Alisha Sahu Khan ni ribote sa dingo mirawa e bagarita kikina ni leileti ko na wiliwili ni ngone era sa duloti na bugu ni mate ongo e kureni swani tumbutumbu endrendreti ko na nonra kautira mai na luvenra mera maidula ka ongo e buna na nonra sa siko vale na nasi me ado mena ngongo sibe ni runa ra utolu sa lu kalimo no ndola lu vanua era sa duloti ena idula ni misila. Esa raida roti ko na tambane ni obisa e bida na ponua mai lambasa endo politiki kina na wainganga ni beba matini taki beba kangwetitigo kina na Chief of Operations ni tambane ni obisa ACP Martino Giolebu mena enrab ni beba nongo enanga uno songo tuno ACP Giolebu ni sa toriti wabesu e sona le ni ponua eno boliku ena kena politiki na wainganga ni beba matini taki kasaba rotira me na bagaidorti ko na tagada Kongo meraka ko ni bagaidora ersa bagarut telangano bisa meraka ko ni oka na tagada Kongo kinang gito na nonda matitimi le abitu katango magati ko ni ulu ni dobi ni Hamilton Sevens esa toka ni kabani tombu ke na timi ni Argentina Australia ke na timi ni Samoa ena bagaidorti ko na sot ni Hamilton Sevens mai ni karus sa lugar 5 kini karus luka oni singa ni bula mayongo. Mai dabe kiri na Vakaleleka ni nonde tukutuku na kena ikuri e rano na sema na siseni na Radio Fiji 1 kena bula FM. Ni pagding binaka. Na wai ni matenganga ni beba matini taki errere maki. Waku ego tani mai na wai nganga ni beba matini taki. Menta dobata kavoluta kamorusa. Bula, wayawa api ni sararane. Wayawa malika batilagana. Nama kikirau ena mataka bau. Di boi tiri kali menit me ono kina tini na mataka. Moni tiki na bau rombuka. Bula FM namba 2 na sere. Na sese ni recho namba 2 eviti.